Aja. Namo pekko eganna waramparang, tassumbangeng, mega ibadata, makkole-koleki manre tana Mekka, tetapi sempajatta cacarobeang pura degaga angke'na. Syarat untuk mendapatkan muslim yang baik di sisi Allah adalah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kau meninggal kalau tidak sholat. Identitas seorang muslim itu dia harus sholat. Jako engka tau carobeangi sempajanna, nacapa sempajanna, demi Allah, engka tu matu nangka wettu pole sussana, degaga jalan keluar ri tujunna masalahna, maka perlu koreksi ibadah sholatnya. Sholat ini bukan beban. Justru sholat ini mengurangi beban kita. Betul? Betul? Bahkan nasengngi Puang Allah Ta'ala, "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha, nahnu narzuqukum wa iyyakum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa'mur ahlaka bis-shalah,"